Nyob zoo suav dlawg, ntawm no kuv yog State Senator Foom Hawj. Thank you to Lux, the event organizer, and Tsai for your invitation. As a small people number, we the Hmong have come a long way. And regardless of circumstances, we always look forward to our Hmong New Year celebration. It is a time for our young people to come out and find companions, to display their talents along with their fashionable culture attire, and to honor their elders as well as hearing their blessing. So may 2021 bring you good health and abundance. Txawm tas xyoo no yuav yog ib xyoos nyuaj, muaj kab mob kev nkeeg no thoob puv qab ntuj, kev tuaj sib ntsib sib cuag tsis yooj yim, los thov kom tej sim tej npug no dhau mus rau xyoo laus, xyoo tshab tawm tuaj 2021 no. Thov kom suav dlawg noj qab nyob zoo, muaj ntsiaj lab muaj tshab, muaj hauj lwm ua, muaj nyaj muaj txaj, muaj tub muaj kiv, luj hlub zoo, muaj kev thaab yeeb nyab xeeb. Nyob zoo xyoo tshab no ib tsoom Moob suav dlawg. Happy Hmong New Year to everyone. Thank you.